Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambenu Foun, Rogério Tiago Lobato, presiza buka meius oinsá bele rezolve problema kona-ba ró haksolok. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu HAK, Feliciano da Costa Araújo, ba STL iha nia knaar fatin Farol, Segunda ne'e hateten. Ró haksolok sai polémika iha públiku. Tanba ne'e, husu Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu atu bele buka solusaun. Liga ba asuntu ró haksolok, ya, ró haksolok, ha'u hakarak atu lansa tan ha'u-nia hanoin ida, hatete dehan se fala mais, maibé não há asaun konkreta, ha'u hanoin ida-ne'e problema boot. Ya. Primeiru-Ministru vizita Prezidente Autoridade foun ne'e, para nia atu halo buat ida karik ema bolu dehan terobosan foun, ya, gebrakan baru, ya, ida-ne'e nia tenke halo. Para ida-ne'e, povu rasik bele satisfás desizaun saida maka nia bele foti iha ne'ebá, i no mós bele realiza programa sira ba ezekusaun orsamentu ne'e nian iha RAEOA. Tuur fila fali, ya, promesa sira ne'ebé maka lideransa anteriór sira dehan ona, katak tempu badak, tempu badak, ró haksolok ne'e sei mai. Ya, ita halo transferénsia ona ba dala rua, maibé na realidade ró haksolok ne'e to'o agora ne'e hanesan tinan ba tinan nafatin ami. Ya, espera katak PA foun bele halo ona, buka mekanizmu oinsá bele iha solusaun ona ba iha ró haksolok refere. Se ami husu mak ida-ne'e, se identifika karik buat ruma ne'ebé maka falla, presiza atu tau atensaun para atu lori prosesu ne'e ba iha prosesu formál. Ya. Diretór HAK husu karik Prezidente Autoridade ho ekipa identifika ona erru ruma ne'ebé mak falla, presiza tau atensaun atu lori ba prosesu formál para oinsá povu rasik bele hetan esklaresimentu ida ne'ebé klareza. Emerenciana Pinto, STL News.